Bayi pilek, jangan langsung kasih obat. Lakukan beberapa gerakan pijat ini. Gerakan seperti ini membantu mengurangi rasa bengal yang diakibatkan adanya penumpukan lendir di area hidung dan kepala si kecil. Gerakan pijat melingkar cuping hidung seperti ini membantu untuk mengurangi dan melegakan saluran pernafasan si kecil. Dan Bunda juga bisa loh menggunakan calming cream hangat sambil memijat area dada. Hal ini juga sangat membantu mengurangi keluhan grok-grok si kecil. Dan beberapa gerakan pijat tadi bisa Bunda lakukan secara mandiri di rumah. Jangan lupa di-share supaya infonya bermanfaat.